Agpari Hello, hello. Awan. Ikaw na. Bruce. Agparinto man tayo. Kararag ti kinakatalik. Diyos ang nakabalin amin kinagnanayon nga apo. Bigbigyan mi anap man yaman ti kinaman nga asim kada kami. Duma nga agbalin akatalik mo. O Diyos ang nakabalin amin kinagnanayon nga apo. Dawaten mi takas ti panangirugim daytoy nasaya at akananakem kada kami. Itong palmumetla, Rosalyn Borillo, Ginaline Fabie, Mr. and Mrs. Grethel M. Balikaw. Nagapo iti mesa a pamilya. Nasantua na misa pagdawat ti salunat a nagapo iti mesa a pamilya. Thanksgiving and birthday blessings para kada Mariel Jade Nabel Presh, Paula Kate Perlas. Thanksgiving and special intentions from Loreto C. Pacleba. Naggapo iti mesa akabsat. From Barbosa Valera family. Misa panay kakaasi ti kararwa dagiti sumaganan. Rodolfo Poca, Carmelo Poca Sr., Rosita Poca. Melba Batalon, Dionisio Cabang, Nika Ira Valera, Rolando Barbosa Sr. Arnolfo Panelo. Junel Pilar, Jesus ken Adela Pilar. Amin namin minatay ti familia Palekpek ken Juferio. Lolita Javier, Estanislao Javier, ken amin minatay ti familia Javier. Rodolfo Francisca ken May Benigta. Ernesto Borillo, J. Arnel Borillo ken Marlene Llaneza. Rosita Castillo Brillantes. Adu dagiti tattao ti agbutbuteng kadagitoy a tiyempo. Ti tiyempo tayo ket saanen a natalged pay iti adu nga aspeto. Gubat, riribok, krisis ti ekonomiya, nasayaat ken nalinteg a panagbiag. Kasra nagpardas ti panaglabas iti aldaw kadagiti kaaduan. Ti simbaan kadagiti pangpangulo ken membros na kasla nadadael ti panggep ken nagbuteng dametten. Kasla nakadadayon ti Dios. Kasla matmaturugen ni Apo Dios. Ken kasla awan biyangnan kadagiti pagbutbutngan ken pakasikuran ti tao. Ayan nan ti pamati tayo. Kumamang tayo ken kuana a makipagdaldalyasat kada tayo ket riingen na tayo. Jesus nga Apo ken kabsat mi, umay ka ti den nami. Ti ag-sponsor ti misa tayo ket dagiti Catholic Women's League. Isuda payen ti mangidaulo ti panagkanta. Tumakder tayo para iti kanta apang lukat.
Panginoon. Nadakkalunay ti darandan maperte ti igapan tayo sa lahat. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti grasya ni Apo tayo Hesu Kristo ken ti ayat ti Diyos nga Ama tayo ken ti panakiranod ti Espiritu Santo adda kumakada kayo. Idaton tayo dagiti bagbagi tayo iti Apo. Idaton tayo dagiti ado nga nagkurkurangan, dagiti kinalupoy tayo, ket dawaten tayo tapabilgen na tayo ti Apo. Ket pakawanen namet dagiti nagbasbasolan tayo. At kumpesarak iti Diyos saman nakabali namin, ken kada kayo met nakabsa, na siya nakabasol iti panunot sa aramid ken liway. Basol ko nay, isong agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, yap. Kasya na tay kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tay iti biyag nga agnanayon.
Diyos nga Apo, Cordero di Diyos, kenana di Ama. Ang atwan, sika amang kadagiti basbasul ti lubong, kasya na kami, sika iti makanawan di Ama, kaasya na kami, gloria iti Diyos. Sika o Apo, Jesucristo tinasantuan, siksikati Apo, siksikati katuan, iyong Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, ti panaripatom, saan na abaybayan dagiti insaad mo, itinalagda a panagayat ken ka. Aramidem ko mga rod, takan kanayon, nga adda kada kami ti panagbuteng, ken panagayat, itinasantuan anagan mo. Kapu ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Dahito ay may basa na adaw iti libro ni Hu. Idi madama ti bagyo nagsao ti Apo ken ni Hu. Siya sino tinangirker kadit ruangan tapno matengel ti baybay. Idi nagpuswak iti uneg ti daga. Siya tinangabong iti tao kadagiti ulet ket kinumutak iti kinasipnyer. Insad ko ti beddeng ti baybay ket pinaluneta dagiti ruangan na. Kinunana iti baybay. Agingga kalaeng ditoy abeddeng. Agpatingga ditoy dagiti dadakkel a danloyon. Isaw ti Apo. Agyaman kayo iti Apo, tati ayat na agnanayon. Nagpapur dagiti daduma kadakwada, ket ijay nagkomersyo da. Nakita da dagiti gapwanan ti Apo, dagiti nakakaskas daaw nga aramid na iti tao. Nagbalin ket naganin iti napigsa, dadakkel a daluyon pinataod na. Inyalon dagiti daluyon dagiti bapor, ket lined da iti lansad ti taaw. Imawag da iti Apo, iti pakariribukan da, ket inispal na ida iti pakarigatan da.
Pinagkalma na ti bagyo, ket nagtalna ti daluyon. Nagragsak daga po iti linak, inturong ida ti apo ti kayat da apagsangladan. Agyaman da ko mga rudi iti apo, gapu iti di agbalbaliw nga ayat na, gapu kadagiti nakakaskas daaw nga impay na kadakwada. Dahito may basa na daw ti mikadwa surat ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Inturayan na kami kayat ni Kristo ta mabigbigmi anatay ti maysa a tao nga paay iti amin a tao. Kayat nasa uwen anay raman ti amin a tao ti papatay ni Kristo. Wen natay kapo iti amin a tao tapno nag-isibibiyag di nagbiyagen para kadakwada. No di ket para ken kuana natay ken napakumar kapu kadakwada. Narod di mi bigbigenen ni siya sino man baben pagrukodan ti tao. Uray mo binigbigmi di ni Kristo baben daytoy a pagrukodan. Di mi aramiden itan. May sabaro a parswa di siya sino man a may nai ken Kristo. Naglabas ay nagtidaan na banat dimtengen dagiti baro. Tisaw niya. Ti Apo anda kumakada kayo. Ti may basa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Iti maysa nga aldaw iti sumipngeten kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Kumalasiw tayo. Pinarawan da nga ron dagiti tattao sa dalimugan iti bilog ayan ni Jesus ket imbalasiw da. Adapay sabsabali a bilog a nakikuyog ken kuana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Imaod dagiti dadakkel na daluyon anang sabwa-sabwa iti bilog. Iti kasta nganganin mapno ti bilog iti danom. Ngem si pupungan ni Jesus amat maturok iti kutit ti bilog. Riniing dagiti adalan na. Maestro, kinunada, awan ayat yan yaman na ken ka, nulumnet tayo. Pimangon ni Jesus, ket pinilin na ti angin. Agsardeng ka, sana kinuna iti daluyon, agtalna ka. Nagsardeng ti angin,
ket nagtalna ti daluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan. Apay nga agbuteng kayo, awan pay kadi iti pamatiyo, ngam kasta unay ti buteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti katatao na daytoy, uray ti angin ken ti daluyon, agtulnog na ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Padasan nyo matinagbutengan na ya. Napadasan tayo amin. Na duma-duma na pagbubuungan. Napabungan na iti adalan. Iti adada iti dalan, o iti baybay, danaw, nga dumaldalyasan na mapanda iti Galilea, palas iti Galilea. Nagdalo-dalo yun ngamin, tinakabilbilad, wano napaggas, nagbalina napaggas, kat nagangin pa iti nakapigpigsa. Datayo taga-abra, nakadadon, nagiti padas tayo iti kastoy, apanagbuteng. Day diging kinagbalin na tayo nga nerbyoso. Kasi lang agutad dita, iramraman tayo iti Facebook, apang dawatan, iti taas iti Diyos, kan tulong na. Sa di Facebook, yung makatulungan, nga mapan ka ni Apo Diyos. Hindi mo pala yung baga nga diretsyo, Apo Diyos, kasyan na. Tingin di Facebook pala Nagkutad manen na po, mailiw manen na po, nakalagip manen na po. Kita ti sasawan tayo. Uray ti bagyo, nasanay taysan, nga tuptuparan da. Ha? Ngem tunggal pa nagbuyat, tidanom ti bagyo. Yeb kastay latamot iti Apo. Kaasyan na kami, nakabukbuteng Apo. Saan la adidigra ti kabuteng tayo? Nodag putok, iti paltuog, di taabay ti balay mo. Anayang agtibayo, riknam, agutad mo tatapusom. Tinagdakas kay naramid ti China Coast Guard, kadagiti soldado tayo Pilipino di West Philippine Sea. Pinagpampanunot nakpay. Kat ikapampanunot, anya nga tayo Apo ti sumaruno alas. Kanadadakas pa'y nga aramidan da. Kadi tayo latakabailan nga atipaan ida. Apo Jesus, tulungan na kami. Saan la marik na ti panagdanag, kadagiti nadagsan na krisis, iti biyag. Oray pa'y kadagiti gagangay laeng nga paspasama, iti inaldaw. Kasi ti kanito nga dimtengen, ti may sangal daw nga awanan ti gatang ti ama, iti kanen ti pamilyana. Wenno agdanagen gaputan na ibusen ti pagpabasa na iti anak na iti kolegyo. Agbutbuteng ti tao nga da sakit na ngam di mo ila mabiro ka ng ti doktor no anya. Kadanag pa'y ti tao dagiti di pa'y napasama ngam imimpenan ang mapasamak to. Gumato ti presyo, mapaay ti tarigagay na, at damanggamot kanya na, agawan ti kuryente, lalo no at dadakkel apasken, unaamon ti agdanagan. Apay nga agbuteng ti tao, kadagitoy a sitwasyon. Iyo ka di napampanunot dayta. Wenno, anya ti kabuteng ti tao. Agbuteng nga matay, agbuteng nga maawanan, iti anyaman. Wenno, agbuteng nga maibos ti material, abambanag nga adaken kuana. Akasla, awang mama iti biyagnan, nauwan, ti gamon na. Wenno, ti buteng na kakabsat, ito nga tati mas usto nga gapo. Ibuteng ket may sa akita ti kinalukoy. Fear is a kind of weakness. Ibuksilan na ngamin, daytay kaawan iti panagtalet,
iti Diyos. Stupay lang ti sasaot, aprobaran nyo. Ituloy ko. Mayat kay manuno saan. Tuloy ko. Ulitek. Ibuksilan, ti panagdandanag, wano panagbuteng, ti kaawan, iti panagtalit iti Diyos. Wenno nalukay, ti panagtalit iti Diyos. One part of your mind or one half of your mind says, tulungan nak ni Apo Diyos. But the other part of your mind would say, kasanon no di nakdanggan ni Apo Diyos. Alalas niya, kas di sa duma. Iso nga, agtalag ka iti, taindagaan, nga tulong. Agtalag ka kadagitay material. Agtalag ka iti tao laeng. Gaputagudgud wala ang dadya panagkunam nga aramida ni Apo Diyos. Ampay ni Apo Diyos. Kabailan mi, pailaeng. Haan ako ma. One half of you is a believer. And the other half is an atheist. Nagalas aya. Tao ka, tigudwa iti bagim, o gudwa ti kinataon ket, mamati, ket tigudwa mat iti bagim ket, awan ti Diyos na. Ala po, haan ako maakas jay, saan na mabalinday jay. We need to truly believe in Christ. To truly believe that Christ that came down on earth. Akas tikona ni San Marcos, itirugi, iti ebanghelyo nga insurat na. So daytoy madama nga iwarwaragawag tayo, iti daytoy nga tawen. Iti ordinaryo nga dumdomingo iti tawen. Manipod iti ebanghelyo ni San Marcos. Nga itirugi, daytoy nga ebanghelyo ni San Marcos. Chapter 1, verse 1. Kunana nga imbaga, imbuksilan. Imay, daytoy nga Heso Kristo nga anak ti Diyos. Heso Kristo nga mismo a Diyos. Kunaman ti katekismo tayo, Filipino Catholics, da libro tayo, iti katekismo nga naganan Catechism for Filipino Catholics. Ti pamati, ket naibugas iti nain Pilipinoan a panagbiag. Anya datoy nga Pilipino a pamati. Naibinggas daytoy kadagiti human relationships tayo. Ti pamati ket saan nga bukod kulaeng no di ket in relation to other people with you, fellow believers, ken gimong ni Kristo. Ket naibinggas pay ket saan laeng nga iti panaglalangen-langen no di ket di dagiti na duma-duma nga aramid tayo. Iso nga oray iti panagsakit, iti pamati, kan panagtalag tayo, ket it rests on the doctor whom we go to consult. So nga patyan tayo unay. So dahito iti kuna ti doktor, mamati tama dagiti daduma. So dahito iti kuna di mangagas, partiak kano ti baboy, litsyon ng medyo ulo na. Didaduma partenan kapag sasangwan mi. Di malitsyon iso iti daton ko jay puon ti akasya. Pangayayo jay spirito nga nang dangran to anak ko. Akas dyan daduma ti pamati tayo. Kastamat nga iti panagbiyahe. Patyan tayo anasiglat kanatanang ti driver. Otherwise, you would not ride partas anymore. Hanggang din, pag nailangan, di mapanji Manila, nga madapamati tayo, itipada tayo a tao. Kat patyan tayo at inaimbag nga aramid, tipada tayo tao. Dahito yan, itipod-pod no, na aramid na gapo, taadakan kwa na ti Diyos. Gapo, na sinurot na, iayat, kan kaasi ti Diyos. Nakabsat ko, idaton tayo nga rod kuma, ti amin tayo ken ni Apo Diyos. Tay sulaeng ti makapatal na, kadagiti daluyon, ken makapasardeng iti angin, pagputbutngan tayo. Nabatad daytoy iti balikas ti Apo kaniho, iti first reading. Si asino aya,
ti makapatal na, wenno makairikap iti baybay, tapno haanen nga agayos, aggunay-gunay, itati ko na ni Apo Diyos, siya laeng hog, awan ti sabali, kunana. Ibatan tayo kumandag iti inuugma, patyen tayo. Dito ti ibaga iti second reading ni San Pablo, iti pamagbaga na kadagiti taga-Korinto. Nalpasen dagiti daan, naglabasen, kunana. Nga ti baro a bilag, pinuraknan ti bilag ti kinadakes. Dahito ya bilag, akabarbaro, ket iso ni Kristo. Awan ti sabali. Palubusan tayo nga rod kakabsat ni Apo Heso Kristo nga agturay a Diyos iti biyag tayo. Makilugan tayo kumaakan kanayon iti bilog na. Ket isangpet na tayo iti destinasyon tayo as ikakaratkat. Awan to Apolos ti pagputngan tayo. Madaydayaw ni Kristo iti agnanayon. Amen. Iwaragawag tayo, ti pamati tayo. Mamati at iti maymaysa at Diyos, Ama-aman na kabali namin, anamarso iti langit kendag. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymaysa nga Apo, ani Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod iti Ama, isakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos. Silaw, ang nagtao dito silaw. Napaypayso a Diyos, ang nagtao dito. Virgen Maria, ipan nakabalin, Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus. Kapu kada tayo. Imulis sa dilangit, ket si tutugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingka. Mati akmet iti Espiritu Santo. Nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu nagtaod iti Ama ken iti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamati akmet iti Iglesia may maysa. Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipadoyak-yak ko ti may sabon niya. Ni Apo Diyos, ti silaw, ken talget tayo. Idaton tayo ken kuana, ti panagtalek tayo, ket ikarkararagan tayo amin na tattao, ang makipagdaldalyasat iti dayto yabya. Kuna tayo iti tunggal kararag, O Diyos, agtalek kami ken ka. Agpaay ti simbahan ni Hesu Kristo, tapno ti pamati ken ayat na, ket saan kuma aggodway ti tiyempo ti pakarigatan ken bagyo, iti agdama a tiyempo, umararag tayo. O Diyos, agtalek kami ken ka. Agpaay kadagiti aggodway ti pamati na, ken nagputeng amang sango ti masakbayan. Tapno ni Apo Diyos, ikan na kumaida ti tired ken kinatured, ken tapno intay pabarwen tinamnamada, kumararag tayo. O Diyos, agtalek kami ken ka. Agpaay kadagiti agbanbanyagay ti baybay ken mangalap,
Tapno natal na ken nabagas kumalat ta ti baybay para kadakwada. Agpaay kadagiti agbibiyahe, tapno natalget ti pannakadanon da iti pagturungan da, kumararag tayo. Apo, o Diyos, agtalek kami ken ka. Agpaay ti imong dagiti pagilian, tapno agbiag da kuma asi kakapya, ken si tatalingan kumararag tayo. O Diyos, agtalek kami ken ka. Agpaay tinakristianuan agimong tayo, tapno agdakkel da kuma asi tatalek iti pamati ken Apo Jesus, ken tapno ti ayat na ket tiduron na tayo nga agbiag para iti maysa ken maysa, kumararag tayo. O Diyos, agtalek kami. Apo a Diyos mi, apay kumangag buteng kampay laeng, ket amumi nga ti anak mo ani Jesus, ket adday ti baet mi. Itdem kada kami ti kapyana, ket agtalinaed kumat, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. May santo pay nga si Boryum, oray haflati kabil mo. Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo, makayayo da iti Diyos sama, aman nakabalin namin. Awatem kadapo, dagdaytoy sakripisyo a pagsupapak, ken pagdaydayaw miken ka. Dalusan na kam kadi iti kasta may daton miken ka timakay ayo a panagayat kapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na may kari ket rumbeg annong mi ket pakayisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin kitagnanayo na Dios. Ta pinarsuam dagiti amin nga adda, tay nornos mo dagiti panagsisinok at ti panyempo,
inaramid mo ti tao amayasping italadawam, ket intalek mo ken kuana dagiti amin na nakaskas da awagapuanam. Iti kasta kasunom, iturayan na dagiti amin na pinarswam, ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo anaindaklan gapu ken Kristo nga Apo mi. Anansata, makidanggay kam kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami timno ti pakaidaydayawam adi agsarday. Noon ay Apo abiig ka santo, ket sika tigubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarud ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisakbay ayawat na asi aayat ibagina tapno agtutuo. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen yu ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy tibagik iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan daydi panangrabiida nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo, ket uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo. Yan kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbason. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod paningilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo,
mapagkaykaysaan na kamkumate Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papami, ni Leopoldo nga obispomi, ken dagiti amin na papadi ken konsagraran. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama iti panagungar kanto. Ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo. Apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayo na biyag. Ket makiranod kam to ken gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles. Ken kadagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbiken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy miken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayuan na palakadan, kadagiti makaisalakan na pamagpaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo, tiag ko na. Dawaten mi ken kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Item kadasi ayat, ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat, anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Ipanaka iti agnanayon adi
Agparintuman tayo. Panangidaton ti biyag ti parokya. Apo Diyos, Ama, aman nakabalin amin, kangatuan na panagdayaw ken panagrukbag, ti paayon ni ken ka. Yawat mi pa'y tinaimpuswa na panagyaman mi, tababaen tinabilig nga imam. Kinibin na kami ti panagdalyasat mi, iti unos ti duagasot atawen. Idaton mi ken ka, dagiti sumaruno atawen ti panagbiag. Simbaan dagiti agkakaaruba ken ni Kristo. Sangsang kamay sa kami nga agdalyasat, anak mo ti ayat ken panagserbi ti tunggal maysa. Agtinulong kami amang kuyog kadagiti marigrigatan, ken mang patibker kadagiti nakapoy. Tapno awan ko mati maudi, maisina ken mabati. Da kami dagiti katalek mo, kadagiti narnuay sagsagot mo iti biyag mi. Aramaten mi ida amang gunod kagiti arami, ti panagdaydayaw, panagisuro ti pamati, panangibingay kadagiti na indagaan agamin. Kuyugen mi dagitag tutubo, amatubay, kasnadayaw, nasingpet kinalimtig at tao ti masakbayan. Tapno agallangan ko man tinagan mo, iti amin asuli dito'y ilimi, ken gati sabsali nga il-ili. Maria nga inami, Immaculada Concepcion, kakaasin na kami nga anak, agtugaw tayo. Awag ti kasara, ni Jmar Asistin, anak da Ignacio Asistin, ken Anita Mayo at taga Margaay, Narvacan, Ilocosur, kayat nang ikalaysa ni Renalyn Bahet, anak da Dennis Bahet, ken Caridad Bigornia, at taga Poblacion East, Piligan. Petsa ti kasar, June 26, 2024. Ni Roberto Pineda, anak da Roberto Pineda Sr., ken Rogelia Pilipina, at taga Poblacion West, Piligan. Kayat na ikalaysa ni LV Sulamin, anak da Hill Sulamin, ken Eleanor Domingo, at taga Dalimag, San Isidro, Abra. Petsa ti kasar, June 29, 2024. Lugar a pagkasaran, Our Lady of Pilar Parish, San Isidro, Abra. Ni Jester Anical, anak da Dominador Anical, ken Laila Raboy, at taga Laskig, Piligan. Kayat na ikalaysa ni Miranol Liberato, anak da Norelio Liberato, ken Mirna Reyes, at taga Villa Mercedes, San Quintin, Abra. Petsa ti kasar, July 11, 2024. Lugar a pagkasaran, San Quintin Parish, San Quintin, Abra. Ti alas 9:30 itaabigat, misa sa Banay. Ti alas 4 numalem, misa sa Kautit. Agyaman tayo ti Catholic Women's League, ang nag-sponsor ken nang idaulo ti panagkanta ken panagidaton iti daytoy a misa. Thank you very much. Pakaamong manipod St. Mary's High School of Piligan, Abra, Incorporated. Schedule the enrollment para the school year 2024-2025. Inton Bigat, Lones, June 24, 2024, incoming grade 7. Martes, June 25, incoming grade 11, old and transferees. Miyerkules, June 26, grade 12 and grade 10. Huwebes, June 27, grade 8 and grade 9. Biyernes, June 28, late enrollees and transferees of grades 8, 9, and 10. July 16, 2024, start of school year 2024-2025. Para itad adupay ng informasyon, kontaken laeng ti numero 0969-045-7762. Wenno, bisitayan ti Facebook page
the SBO of St. Mary's High School of Pidigan Abra Incorporated. Pakaamo nagapu kada Mr. Dansen J. Vargas, School Principal, and Father Cecilio M. Tupasi, School Director. Tumakder tayo.